Amalawi ndizoonadi kuti mavuto ndi achuluka ndikuti nawo sota azising'anga ndi achuluka koma ambiri mwa iwo ndi atambwali chabe sadziwa mtengo umodzi satha kuthandiza bwino lomwe pa nkhani ya mankhwala azitsamba. Inetu pano ndabwera naye kadaulo Dr. Makanjira sing'anga yekhayo wamkulu amene akuthandiza mavuto osiyanasiyana pa nkhani ya mankhwala azitsamba. Ndikakamba za chuma kumeneko ali ndi chikwama waledi cha pompopompo kulemeretsa munthu wosakhetsera mwazi, mankhwala odzikhwimira munthu yekha kudzera mu tsitsi, zikhadabo ngakhalenso litsiro ndi thukuta. Iwanso kumeneko ali ndi kavuluvulu obweretsa ndalama, mtupatupa wa ndalama zosatha, ndalama yayikazi komanso njoka ya mthunga ndi abatu obwereketsa. Ndikuti Dr. Makanjira ndi sing'anga yekhayo amene akuthandiza mankhwala a bizinesi, yetu chikoka cha bizinesi, mtupatupa wa bizinesi, kugwira chokawa komanso kuletsa kuti anthu asamasowere pa bizinesi yanu. Ndi ngati mufuna kupita patsogolo ndi moyo wanu, tapitani kwa Dr. Makanjira akakuthandizeni. Yetu anzathu alimi kumeneko ndi mankhwala amtupatupa wa mbewu, mankhwala otsirika mbewu, mankhwala onena kuti zokolola zanu mukapita nazo kusika mukagulitse mtengo wabwino. Iwowanso Dr. Makanjira amatsirika ziweto zanu kuti anthu asamasewere. Kwa amene mwakhala mukusaka ntchito ali ndi mankhwala amwayi wa ntchito, kaya mwina munachotsedwa ntchito mwachipongwe amakubwezeretsani pa ntchito. Kwa amene munapalamula ali mankhwala otetsa milandu, mankhwala owinitsa milandu. Osachedwa ngati mmakonda kubeta ali ndi mankhwala atamulo aloto beti inuyotu zanu zipite patsogolo. Ndikuti Dr. Makanjira sing'anga yekhayo amene akuthandizanso anzathu andale ani mankhwala achikoka, mankhwala onena kuti anthu pa tsiku loponya voti adzaone inu nokha. Tiyeni mwachangu mkoke mupite kwa Dr. Makanjira akakupatseni mankhwala, komanso ani mankhwala otsirika thupi, kuchotsa zocheredwa, kuunika mwayi wanu. Alinso ni mankhwala atu ambanja ngati kukuza chida cha abambo, kubwezeretsa chikondi chomwe chinatha mwitano wa mamuna, kaya ndi mkazi ngatanango choka pa khomo. Iwowanso kumeneko ndi mankhwala osula ngati mphatso ya wana ikuvuta nyumba. Musachedwe azimayi ngati amuna numakayikira ani mankhwala atu aloko, komanso mankhwala jambwebwetezi mamuyikira mkazi kaya ndi mamuna pogona amaulula yekha chilichonse icho amene akupanga cha nseri. Kodi sing'anga angapotse Dr. Makanjira? Iwo watu akuchizanso nthenda zambiri ngati BP, asima, shuga, khunyu, kamatira. Yetu likango ngati likango lakuvutani, thamangani mwachangu kwa Dr. Makanjira. Iwo ani chipatalatu ku Mangochi, chipatala china chili mu mzinda wa Blantyre, china mu mzinda ucha wa Lilongwe, komanso china ku Zuzu. Ndiye manambala awo kuti mulumikizane nawo akuthandizeni kaya pa nkhani ya zachuma, zambanja, mankhwala opititsa munthu ku joni, kuunika mwayi wanu, kuchotsa zocheredwa, kubwezeretsa pa ntchito, komanso kuti abwana adzikuonani pa ntchito ndi kuthetsa milandu, kukhaulitsa akuba ngati akuberani kubwezeretsa katundu obedwayo. Tayimbireni manambala awo awa 091 855 66229 kumapeto, ndati 091 855 66229 kumapeto, kapenanso 081 93116536, ndati 081 93116536. Mukatero mudzayankhula nawo. Changu Amalawi, pitani mukapeze thandizo lanu kwa Dr. Makanjira sing'anga yekhayo amene ife tayikira umboni tavomereza kuti ni mthandizi. Super. Kodi muli ndi zochitika mu mzinda wa Blantyre ndiye mukufuna DJ komanso equipment, musade nkhawa chifukwa DJ Salim alipo. DJ Salim ali ndi first class equipment yomveka bwino, yosakhumudwitsa komanso yodalirika. Dziwani kuti ngakhale magetsi atathima function yanu sidzayima chifukwa DJ Salim ali ndi standby genset. Ndiye kaya muli ndi chinkhoswe, ukwati, bridal shower, music festival, disco, misonkhano ya chalichi kapena ndale, corporate event, ngakhale ma road show, mpezeni DJ Salim adzakupatsani equipment yapamwamba. DJ Salim akupezeka kumbayani ndipo mutha kuyankhula naye pa 0995
262-626 kapena 0884-687-725. DJ Salim Namandwa amene ali ndi equipment yapamwamba. DJ Salim, your favorite DJ in Blantyre. Ndisake channel ndo nezine zake hapa. Ukakhala kunena kuti ulibe chanzeru chimene ufuna kuyankhula, ndi bwino kukhala chete. Ndiye kufikira kuti udzapeze chanzeru choti udzayankhule iwe, ndi bwino kuti ukhalire chete. Ndiye polino iweyo sumadziwa kuyankhula mwanzeru komanso kuyankhula molemekeza munthu. Ukhala chete mpaka nakale. Domze, ndikuti we Domze, ndichifukwa chani wewe sukuyanga foni yako? Ndili ni mimba. Chani, ulibe choto yankole? Ukudziwa chani, ndabwera kudzakuza nkhani yabwino poti sumanga foni yako. Tili ndi mwana ifeyo. Hey, ndikusamukira nyumba muno chifukwa kwena udzinisamalira ineyo komanso mwana wathu uyu. Usavurike, zimenezo nzako aisee. Iwe ndo wajibwana kwambiri. Ndikupatsa phunziro. Muona ngati ungagone ndine ndipatsa mimba basi kungokusiya zopusa. Chani? Ndi chani imenechi? Sumzo imene ukanikira kuyankhula papa. Komano zili bwinobe kuti wamvetsetsa uli ndi udindo. Abwana mazokubanye. Mazokubanye bwana. Hai. Simukuyankhula bwanji langa. Pepani sa ndito. Abwana mugenda kama madzi ochuluka kwambiri. Pepani sa.
Oh, mulungu wanga ine. Mulungu wanga usiku wadzona ndi bwino ndamamowa ndipo ndinayankhula ndi mkolo wanga ndayankhula bwino bwino. Chichitika ndi chani? Ndiyambira pa ndipo. Oh, mulungu wanga ine. Hello? Ine ndi Dr. Mike. Tayankhula ndi fulano ndi chani? Sindikuva china chiyonse chimene mukuyankhulacho. Mr. Domze, ndikufuna kuti ndikufunseni mafunso amene mukuyenera kundiyankha, ndipo ndikakufunsani kuyankha kwake muzichita kugwedeza mutu mukakhala mavomera, komanso muzigwedeza mutu mokana mukafuna ayi. Chabwino, ndifunsa kunena kuti kodi munadya chakudya china chake kapena munamwa mankhwala ena ake? Dekani, pangani modekha. Oh, chabwino. Mukudziva kulemera kulikonse mwina chapakhosi panopo ngati? Chabwino. Ndikufuna mundilemberetsa kudya zimene munadya dzulo. Tatengani mulembe pamenepo. Mulembe pamenepopo zakudya zonse zimene munadya dzulo. Tikuyenera kuti tipange zoti tikakuyezeni bwinobwino. Zimenezi zikatengako ndi mphindi zokwanira zitatu ndiye mutitsatire kulapo. Sawa. Ndaona ndithu zotsatira zanu zonse zimene zachoka ku laboratory. Zikuonetsa kuti palibe vuto lililonse limene lipo pakhosi pano. Palibe vuto lililonse ayi. Ndiye kuti mina ndi vuto laling'ono koma tithana nazo zimenezi. Ndikulemberani ndandanda wa mankhwala amene ndakupatseni. Ndipo mukakhala bwino.
Mulibani chemwali? Ndili bwino. Chemwa, ndimafuna ndifunse nawo, ndikusaka mwayi wa ntchito. Mwayi wa ntchito eti. Okay. Ndakumva. Chemwali, mwabwera kudzasaka mwayi wa ntchito kapena osaka amuna? Chemwali. Pepani chemwali ndithu. Koma ndifunse nawo, ningakumaneko nda manija anu? Ayi, sungamayenda manija. Iwe kuma ndini basi. Komanso kuti wewe kusaka ntchito, taziona wekha mmene wavalia apa pamo. Ungotenga nyangwita kuvala basi. Kubona kuna masaka ntchito. Suli serious wewe. Suli serious ndithu. Ichi ndizovala zabwino zimene ndinazo pa moyo wanga. Iwe suli lede kuti ugwire ntchito ndikuona choncho. Bwana, kuli anthu kumbuya kwanuko amene afunanso ndathandize, ngati zikuvuta tasuntha ndi pambali tambe tathandiza kaena. Bwana, muno ndi mshopu mogulitsira zinthu. Kapita timukone chimene mukufuna chokoko. Tofuna tithandize anthu ena tapanga ndi changu. Tasundani. Kapita ndikayi pambali tithandize anthu ena. Zanu zomupangabe. Mufuna thandizo? Ndikuona kuti mukuvutika kuti muthe kulongosola bwinobwino pa zimene mukufuna. Ndifake ndifuna ndithandizeni. Chabwino. Munazona muyenda bwinobwino ochokera pano sa? Ayi, zikomo kwambiri. Ndi ntchito imene ndikusaka pano osati ndalama ngati iyi sa. Ndikusaka ntchito ineyo. Zikomo kwambiri sa, zikomo. Koma dziko dindi laling'ono. Kuti kusako ndikumbukira ngakhale pang'ono. Andikumbukiranji? Ndikalekale limene lija.